Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat hobi ya, teman-teman. Oke, teman-teman, jadi kita mancing lagi, teman-teman. Karena mancing ni bikin kita candu. Ini kita masih aliran Bondo Petang. Nah, di siko sistem main anyuik-anyuik. Mudah-mudahan banyak dapek ini ya. Ini di simpang tigo dah, yo banyak situ dia. Tapi kalau siko, wah, anyuik-anyuik se. Pakai umpan dumuk lah, Mak. Jadi inyo pakai umpan dumuk, sedangkan awak pakai umpan ulek. Banyak siko, ah. Ten inyo lah mulai makan. Ikan siko yo banyak, kawan. Oh, lah. Batu. Kok banyak siko. Ikan nampaknyo, walaupun aia dingkek, ah. Ikan nampak. Tuh. Judit sana. Eh, lari ikan ke bawah. Ikan makan ikan, ha, jangan pasokan. Ah, tu aia tu guguak, ah, tu, ah. Toru. Ah, makan toru. Lah, lagi naleh, lagi naleh. Ha, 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 ha. Toru. Deh, alah. Onyes teh. Hai, gerimis. Ah, tu ikan makan ado ikan. Jan baso-baso kan. Ondai, ondai ikan ni. Agiah nyo muncuang aja. Eh, op, torukan. Gas. Ah. Op. Op. Ah, akhirnya pacah talua. Ikan nila, kawan-kawan. Op, op, op. Ah, padang. Lawan kan ini deh, kah? Op, mai, mai, mai. Op, op, mai. Eh, eh, eh. Mantap, Bung. Mantap, mantap, mantap. Nila lagi, Bung. Nila. Oke, mantap, mantap. Walaupun ketek, tapi dapek. Tangguak dapek. Banyak siko. Op, op, op. Hei, lagi-lagi strike. Op, op. Ha, adang, Dit. Mau lawan, nang. Ha, ha. Lah 3 poin, wak. Lah 3 poin, wak, guys. Mantap. Nila. Lawan, Dit. Oh, eh, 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 makan kiro. Op. Oi, tambah godang, eh, Dit. Eh, Dit. Oi. Bah, baliak cakak ka tu. Hah? Ha, baliaklah cakak leh. Lah 4 poin lah, ah. Jangan cutuk lah, Yam. Mantap. Tu ah, makan awak situ ah. Op, makan eh. Op, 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 strike. Op, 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 op. Deh. Hampir, Mang, hampir. Ha, makan lu. Mulai makan ikan eh. Ha, sarapan siang lah ikan. Eh, sarapan. Op, cudit. Mulai nyentak eh. Op. Deh. Mak, lopek. Ah, Dit. Weh, kanyik. Oh, onde, onde, onde. Ah. Toru kan. Toru, makan. Ah, larin, larin. Bawa pulang, bawa pulang. Op, op, op. Op, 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 op. Dapek lah, Lik. Ikan nila, Bung. Uhuy, ha. Mantap, soh. Nak malawan cuditnyo deh, ha. Alik, alik ten, kawan awak, alik. Potang yo manang, kini ndak bisa lah. Ali. Ko spot eh. Mantap. Pas siko lah taruih. Tuju di stand lah. Op, op, dapek lo liak. Ikan nila. Mang. Kate tu. Dia kate dulu. Cubo siko lu. Oh, siko lu kan? Kita pindah spot ya, bro. Oh, pancingan kita taruh sini ya. Li makan ni ndak pajo. Akan sabaso lah. Yudi satengah nyi ya, kawan-kawan lah. Pek Simpang Tigo patang. Wak kate lah. Taruih mak. Gogok lah kan. Ha, sabaso. Makan. Ayo, bro. Ha, tu ah. Ha. Tapi sawah. Sajuak, Bung. Kan. Kan. Makanlah. Oh, wih. Ha, itu larin, kawan. Larin. Ogok, op, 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 op. Ih, ikan tentara, Bung. Ikan puyu. Ko ikan puyu nyo, kawan. Ha, mantap. Ikan puyu baso Minang, eh. Mantap, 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 mantap. Kan, nyo sabaso kan. Ha, tu ah, muncuang pajo ni. Ha, tu ah, ha, ha, bagus, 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 bagus. Deh, alamak. Ha. Op. Deh. Vlog kita untuk hari ini, bro. Di ikan yang dapat cuma segini. Ha, lumayan, bro. Deh, di kampung ibu deh, yang lopen tu. Jangan lupa subscribe.